Ibá RNC News. Aijja 22 tarík Októbor 2014 buidbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surhí. Ruáingga ókkolor nilamor bazar Tháilenor zoñlor bútore. Mongdu elakar Ruáinggare dóri dóri gunári lor Bormar fulice. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Aijjattú hoyek din age Arkanottú tokoriban 350 foijjonto manúic nizor nizor górbari cúçiyóre Tháilen otóba Malaysia zaibolla buli mojbur banai raikké Borma hókumote. Hon hotánolla hoilé Borma hókumote hás gorí Mongdu elakamma ze zulúm ín gorér, iín bordac nuaiyé dé endilla zulúm. Aáb yían bordac gorí nofaríyoré Mongdu elakar Ruáingga musúlman ókkol doriyar rasta bái Tháilen otóba Malaysia zadde éçe Malaysiar fulicor hátor mazé duiyán boóut dóra foijjé. Éçe zedún néki manúic asé, ín beggúnoré Tháilenor fulic ar dalal ókkol miliyóre ek dalale arek dalaloré besakina cúru goijjé Tháilenor ekkán woirana zoñlor bútore, ziínor fotó onorár cáikkat mazé dahá zar. Goto hoyek din age Mongdur doóine Basrar mazé ze Ruáingga musúlmanúne zindigi gorér, éçe kessú maincé mobail sala Bangladecór sim loiyóre. Aáb sim ín loiyé dé yó, tará eggúa éçe kozili banaiyé, kozili ínoré fucá diyóre Bormar fulic ókkoloré héndilla loiyé dé sim ín. Acanok goto dui din age hodún Borma hókumotor fulic aiyére Basrattú sóuwa manúicoré dóri felaiyé. Hítararé elzam lagaiyé dé tuáñra Bangladecór sim iín loi ARSO loiyóre tuáñra hát rakó. Eçiyar hóbor ókkol ARSO-re do, ARSO-r hóbor ókkol eçé ano. Eén hoiyóre elzam lagai manúiccúnoré becá-becí maijjé. Akerkar taráre garir mazé tuillé dé, garir mazé beggúne neçai aijjé. Ítarar gaar uore fulic ókkolé théng di diyóre endilla gorí taráre Mongdu niyégói. Aáb ehón hóbor fúna zadde, e Ruáingga ze sózonoré dóri niyé foittó zonoré 10 bosóror dóle ziyólor hókum diyé. Yar age yó becá-becí manúic ókkoloré endilla dóriyóre kiyóttu 5 lak, 7 lak, 10 lak endilla gunári loi loiyóre eri diyé. Mongdur mazé hás gorí eén ekkán din nozadde, ze din néki duwá eggúa Ruáinggare mari noféler otóba nodórer otóba gunári nolodde, eén honókkán din nái.